Big City Voice presents कोरोना संग्राम सेनानी। नमस्ते, मेरा नाम है पिंकी और आज का कोरोना संग्राम सेनानी सीरीज इज रियली वेरी स्पेशल क्योंकि आज मेरे साथ हैं। मेरा नाम है राहुल श्रीवास्तव। मैं रोमानिया में एम्बेसडर बनकर जा रहा हूँ और आप सुन रहे हैं लेक सिटी वॉइस पिंकी के साथ। हर दिन कुछ है नया। राहुल श्रीवास्तव सर का इंट्रोडक्शन आपको दे दूं that he works with Ministry of External Affairs Government of India. He has been a former ambassador of India to Venezuela. He has worked with Embassy of India at Moscow. He has been currently appointed as the ambassador of India to Romania. सर का इंट्रोडक्शन यहाँ खत्म नहीं होता है। सर अमेजिंग ऑथर हैं। इनकी लिखी हुई कुछ किताबों के टाइटल्स आपको बता दूं। A Life of Love, The Director's Bungalow, Feels Like Yesterday, Why Fail, Your Bestial Way to Success, Not Far Away, Suspicious सिमियन, ग्रेविटी वर्सेस ग्रेविटी। सर पेंटर भी हैं। सर स्टेट कोऑर्डिनेटर हैं उड़ीसा से फॉर द वंदे भारत मिशन और सर का इंट्रोडक्शन यहाँ भी खत्म नहीं होता है। ही इज द ग्रेट ग्रैंडसन ऑफ छत्तीसगढ़ के सबसे बड़े हिंदी के ऑथर पद्मलाल पुन्नालाल बख्शी जी। और ये रही हमारी बातचीत। You are an author, you have written so many books, and I think a creative person is the most sensitive person. And अभी इस वक्त पूरे दुनिया में बहुत testing times हैं. So as a writer, as an author, how are you affected by all this that is happening around you? Does it give you an inspiration to write something further for your readers, your audience? Yeah, that's true. I think one quality or characteristic of an author is maybe they are more sensitive to the surroundings than not an author, because that's one thing that pushes you to write. Yeah. So of course, when you are going through trying times, one always has the thinking that, okay, in terms of stories, okay, you have stories, but at the same time, you are able to empathize with the situation. Every day I keep on getting messages or emails, so I'm an author. I can't really not reply to any of them, although it's very difficult for me. So I try to help in each case. Although when this COVID-19 is happening or Vande Bharat mission, I'm also directly involved in that because I'm the state coordinator for Odisha. So that's one thing that I do. Absolutely. So sir, because you have been on a part of this Vande Bharat mission, any one experience of anybody who was stranded somewhere which deeply touched you and maybe might be an inspiration for you to write something later on? ऐसा कोई एक किस्सा परिवार का, किसी भी इंसान का जो किसी देश में फंसे हो और आपके जरिए वो आए हों या हमारे वंदे भारत मिशन के जरिए, अगर आप कुछ शेयर करते हैं। Well, several, I would say, mostly in the Middle East, because I write on Quora and then I'm also active on LinkedIn. Yep. So I got several requests from UAE and also from Middle East countries, of course from the US also. Okay. So these are mostly people who are stranded because they have lost their jobs. So one particular case I remember is a person who came to me through one forum somewhere. Okay. And this person is actually, I forget his name, but then he's not at all literate, so he can't even write a message. Oh my God. He has been requesting someone, and his mother is still here. Okay. And this fellow, although he's been writing to the mission, because our mission in Dubai, for example, they have got 200,000 requests. So even if your request is very genuine, it might get lost somewhere. Correct. Then this is what caught my attention, because this fellow, he can't even, he's not literate, he can't come back to India by maybe writing a letter to the mission. He just registered and then he's got some contact here, and then that person wrote to me. So we were able to get this person, put him on a site. So I hope he's because his mother was ill, and he was in the letter that I got, it was mentioned that if something happens to my mother and if I'm not able to reach, then I won't be able to forgive myself ever. On the other hand, there is also one case, and this is a case of a person in the United States. Okay. Because initially only Indian citizens were allowed to come. Yeah. And thereafter it was OCI card holders. But then there are people who are foreign citizens and they've got Indian visas. Okay. So this person is based in the US. His father is stage 4 terminal stage of cancer. Oh. And there's no way that we are able to, because it's a rule that, okay, this is maybe after some days we'll open it to such cases also where you have an Indian visa but you are foreign citizen. Yeah. But right now we just don't have the capacity to open it for foreign citizens. So that is why this person is stuck, and then I of course corresponded with him, but
Beyond the point, I was not able to help. सर आप जब जाते हैं दूसरे देशों में तो आप हमारे देश को अगर एक लाइन में आपको इंट्रोड्यूस करना, क्योंकि अभी आप जाएंगे तो आई एम श्योर आपसे बहुत सारे सवाल होने वाले हैं कि भारत में कोविड के अगेंस्ट ये वॉर किस तरह से लड़ी जा रही है, तो आपसे बहुत कुछ पूछा जाएगा। तो उसका जवाब देने के लिए आप अभी से सारे भारत के लोगों को क्या कहना चाहेंगे कि हाउ एंड व्हाट शुड वी डू एज ऑफ नाउ सो दैट व्हेन यू आर गोइंग एंड रिप्रेजेंटिंग अस इन रोमानिया यू वेरी प्राउडली आर एबल टू स्टेट अस व्हाट वी हैव ओवरकम कोरोना इन XYZ वेज। दुनिया रियलाइज भी करती है कि हम इतना बड़ा देश हैं, क्योंकि कोरोना है, कोविड है, इसमें हम वी हैव बीन एबल टू कंट्रोल इट। और अगर आप एक शब्द में, अगर एक लाइन में मैं डिस्क्राइब करूँ इंडिया को, ये सिचुएशन भी ऐसा है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी जो बोलते हैं वैसा है कि हम यूनाइटेड हैं। इतना कुछ जो भी हमारे पास परेशानी आ जाए इस देश में, हम सब मिलकर, हम क्योंकि पूरी दुनिया भी मानती है कि हम शांतिपूर्वक लोग हैं, हम किसी लड़ाई मारपीट करना, ये चीज करना, हल्ला वल्ला, ये सब कुछ नहीं। हर कोई फॉरेनर भी आता है इंडिया में चीज देखता है जी। तो इतने बड़े देश को लोगों को संभव होता है कि 1.3 बिलियन लोग हैं, तो हम इतने शांति से हम कैसे रहते हैं। कुछ जगहों मैंने देखा है कि वो उनके मन में ये फीलिंग होती है कि मैं गरीब हूँ तो क्यों हूँ, उनके मन में कि हिंसा की भावना होती है रिच के प्रति। तो भारत में मैं गरीब हूँ, मुझे रोटी मिल रही है, मैं खुश हूँ अपना, नॉट बीइंग बॉग्ड डाउन बाय एनी प्रॉब्लम नो मैटर हाउ बिग। Thank you so much, sir, for taking your time out and speaking to us at Lake City Voice. This is Pinky. Stay tuned. हर दिन कुछ है नया। लेक सिटी वॉइस का सभी कोरोना संग्राम सेनानियों को सलाम।